A wu fikile nkarhi lowuyani wo mina na n'wina se hi teka matihlo ma hina na tibangisitulu ta hina hi tshama hansi hi endla vuhleri eka timhaka leti ta vuhosi. Nkarhi lowu i nkarhi wa hina wo hi tiphina hi ku endla vuhleri. A hi khale hi ha ha ku vona va ka Nxumalo va karhi va veka xihosana xa vona so ku na mahungu ma fambaka laha tikweni laha ma nge a va veka king. I va Mahimbani lava nga thoriwa hi vanhu va ka Nxumalo ku va famba va hembela vanhu va ku va ka Nxumalo va na kingship kumbe va na vuhosinkulu va ka Nxumalo a hi tihosinkulu ko va xihosana lexi xi nga fika xi sava misava eka tindhawu letiya ta Bushbuckridge va xava ka mulungu loyi va ku Erasmus va va na misava swilo swi famba hi ku ya hi nkarhi va Ntsan'wisi va va endla tihosi hi nkarhi woluwa va endliwe va nyikiwe vuhosi hi hi Professor Ntsan'wisi a va nga ri tihosi a vo va vanhu lava va xave misava ka Erasmus a va khensi Professor Ntsan'wisi loko va va endle tihosi namuntlha se hi twa va July Sithole swi khomisa tingana hi ku July Sithole i ntukulu wa Pensele Sithole loyi a ri n'anga leyikulu ya King N'wamanungu mara namuntlha July Sithole hi luya i le ku pepetsekeni a famba a hembela vanhu a ku va ka Nxumalo a va veka king king ya le kwihi ku hava king la yi nga vekiwa leswiya a ku va ku veka xihosana xa ka vona swin'wana leswi i tihosi tingani ta Vatsonga a ti ri laya handle ka va Mudavula va Mudavula swi khomisa tingana hi ku hi 1975 vona va ka Mudavula va tshama va tsala papila va ku vona a hi vona Machangani va ka Mudavula va tsala papila hi 1975 mara namuntlha hi voho va nga rhanga mahlweni va Mudavula ka swilo swa ka Nxumalo a swi na ntiyiso swilo leswi va swi endlaka history ya va kaneta va nga famba va hemba va vulavula swin'wana na swin'wana leswi va swi vulavulaka hi ku ku hemba va ku toloverile a na Xitsonga xa vula swa ku ku vulavula i xongela n'winyi se hi ta swi veka hi ndlela yaleyo ku ku vulavula i xongela n'winyi kambe leswi hina hi swi tivaka ku nga ntiyiso i ku va ka Nxumalo va hava kingship a ku vekiwangi king ka Nxumalo hi ti 3 ta June kumbe hi siku ra vunharhu ra Khotavuxika eka lembe leri ku hava king leyi nga vekiwa a ku vekiwa xihosana hikuva ba yena loyi a nga lova a lo a loyi a nga vekiwa a lovini Eric Mpisane so a swo boha xitulu xa Eric xi teka hi un'wanyana so a hi kingship leswiya mi nga hemberiwi hi vanhu vuhosi bya Vatsonga byi le ku teni bya ntiyiso inkomu. Rixeni rixeni magaza ka hina ni vone Ntsako la a kha a twa ku vava a chingachinga a ku hi veke xihosana a vula king leyi nga tshama henhla ka xitulu xa kokwani Nghunghunyana. La nga tshama exitulwini xa the founding king, King Soshangar ivi ya vo xihosana ma vo loko va na byi tihlo byi tsanana swa endleka loko hi kha hi vo swikulu ho vo switsongo se ni twa a nga worth ku ni n'wi hlamula hikuva u twa ku vava hi ku loko a za ku u twa la tikweni va kha va ku ku vekiwe king swi vula ku u swi twini se why mehe ni fanele ni n'wi hlamula se mi nga twi nga ku loko ni nga n'wi hlamula o vulavula ntiyiso a nga vulavuli ntiyiso ko va ku loko thuri yi rhumiwile nkarhi wun'wani ma yi tshika yi bubabuba. Ku ta twa n'winyi wa yona a nga yi rhuma ku vava. Hi ku loko a ku vuhosi bya ka Nxumalo byi vekiwe hi Tsan'wisi, Tsan'wisi u sungule ku va hosi rini? Hi ku loko ku vuya Bayethe Buyisonto hi le exile va fike va beriwa Bayethe hi 1922 Tsan'we se a ri na malembe angani a ri hosi na a ri chief minister na se loko a nga swi twangi kahle ku Tsan'wisi va kote ku attend-a ntirho lowa 1981 wa ku vekiwa ka Bayethe Pisani Eric Nxumalo exitulwini a twe nga ka ko sungula vu chief mi vhe mi swi vona ku xa kayivela ka matimu mi xi byela Tsako mani lexa gomo ku xi ta ni ta xi dyondzisa matimu ya tihosi leti a ti recognize-wini hi 1936 mi ta kuma hosi Mhinga. Mi kuma hosi Bungeni. Mi kuma hosi Mnisi. Lava le Magwagwasi. Mi kuma hosi yin'we ya lava ka Baloyi a na ha tivi ku i lava va ka N'wamitwa kumbe hi la hi lava ka Makhomi mara ingaku hi lava ka N'wamitwa. Then mi kuma ku list-iwe na vona Bayethe hambileswi a ku ri ti-regent vo tala. Hi mhaka ku ka Nxumalo lava a va beriwa ndhwandwe va nga beriwi Bayethe a ku nga ri ti-king a vo va vakhomeli va vuhosi bya ka Nxumalo ku fana na lava mi tivaku Regent King I_K Nxumalo. Ka ti-documents hinkwato mi ta vona ve te vukhomeli mukhomeli wa vuhosi bya ka Nxumalo. So vo Tsako mani byo twa byo ta sweswi na koho Tsako ma n'wi tiva ku hi loyi a ku ye i journalist ma loko ku lavisisiwa ka swa ma-journalist mi kuma ku a nga kona va n'wi tivi ku vo tsalatsala article u yi senda ka. Comment below mi ni byela ku mi yi vonisa ku yini mhaka ya Bot July na Ntsako Shivambu. Ni mi rhandza hinkwenu bye bye.